Rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-na. Dakeming ripengrang, na·simang jekon phone screen-o nikengachim, ian GHADC-o rori manderang election-o susapana man·jana gita ST certificate-ko mandatory ba nangchongmotgipa dakachina dabidilanio rim·a man·gipa A·chik matgrikrang jedake T Balkarin, CH Marak, Pa Johnny M Marak aro gipin dilgiparangko sorkarini gita rim·e patoko chipe donenganio uamangni be·en bimang an·seng baljoke dongchina, gisikni gita mangrake dongchina aro uamangna duk chakrimpaaniko mesokna gita jinma tom·dake Isolo bi·chakna re·baenggipa May 28 tarik 2026 Bristibarni bako Tura William Point a·damo prayer cum program-ko ong·atanggen ine parakataha. Uni gimin ia prayer program-ona nokma sanirangko, pilak giljani dilgiparangko aro dingtang dingtang dolrangni manderangkoba re·bae bakko ra·pachina GSMC dolni dilgiparang koborna mol·mole parakataniko dakataha. Uni gimin ripengrang, jerangan choljokachim re·bae bakko ra·pachina na·simang sakantikon mol·motan dakeming hai an·ching on·titi video-ni clips-ko nirangskana. Jongagri noabirang, chini ma·gipa pagiparang, aro nokma sanirang, aro dingtang dingtang giljani dilgiparang, an·chingni A·chik matgrik Balkarin aro gipin dilgiparangna an·ching duk chakpaaniko mesokna aro uamangna an·ching bi·chakna gita sakantian ia solidarity program-ona darangan chakchikgija choljokate re·bapaode namgen ine chinga da·alo GSMC pilak sakantikon ia kan·dike aganachi mol·molatpaenga. Sakantikon mitela. Iarangsan ripengrang, na·simang video-ko nike ma·sigenok ine anga bebera·a. Dakenba nisoenggipa sakantikoba mitela.